Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja 24 tarík, 1 mac, 2019, bicibbar. Añí Muhammad Ashfaq, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror surhí. Bangladec edde Bormar dormiyanor mazé Rohingyare wafes lizaibólla arekbar mocuwara goríbou buli hoói Bormar insáni hókkor dháyor zimmadar U Hawdu Suemor boyan. Koksbazar decítta bácinda ókkolóre IOM or torfótti kessú góror saman diyar entezam. Indhiya edde Bangladecór bodharot dóra háiye dé Rohingya refuji ókkolólla Indhiyar kuthótti zabin. Bormar babote noya banaiyé dé insáni hókkor dháyor zimmadar Mis Kirsten Bagana Arkanot sófor. Hóboror húlasa. 2017ot Bangladec zai sáhara loiyé dé Rohingya refuji ókkolóre wafes aníbolla amottó solla mocuwara gorá foribóu dui decór dormiyanor mazé héen hoiyóre Bormat asé dé insáni hókkor dháyor zimmadar U Hawdu Sueme RFA mazé hoiyé. Añára yó aiyóya óide ói tákile Bangladecór hókumote yó wafes dedde héen óile añára hámica gosí loibólla toiyar así héen hoiyóre U Hawdu Sueme RFA mazé hoiyé. Bangladec Koksbazar elakar mazé 2017 Ogos macor mazé Rohingya ókkol aiyóre manúic bicí ónor zoriya cisbis moónga óiyoré asé dé elakar manúic ó hána fina loiyóre duk far buli hoiyóre insáni modot goré dé tonzim IOM e górot estemal goré dé saman ókkol dibou buli hoiyóre hoiyé. Insáni modot goré dé tonzim IOM e hon hon femili ókkolóre saman dibou hoiyé dé híyan. Ek lombórot morotfuain sára maiyafuain dé zimmadari goré dé héndilla femili. Dui lombórot maa baf nái dé héndilla femili. Tin lombórot maazul manúic asé dé héndilla femili. Sair lombóror mazé maiyafuaindótti feçot fuain asé dé héndilla óuk, yáto dudór fuain asé dé héndilla femili. Fañs lombóror mazé síñor fuain asé dé héndilla femili. Só lombóror mazé refuji aiyónor zoriya hámica ham gorí nofari, amodoni nái dé héndilla femilire elakat hókumotor kormosari asé dé héndilla maincór loiyóre mocuwara goríyoré saman ókkol dibou buli hoiyóre yó hoiyé. Yar hoddin age lóti Indhiya edde Bangladecór dui decór bodharor mazé 31 Rohingya bodhar faraibólla entezarot accíl dé híinoré Indhiyar hókumote dóriyoré Indhiyar Tiripura thoónor kuthór mazé lizaiyóre kuthór zimmadare zabinor sáñte 24 zon gura fuain edde biçiyaindóre zabinor sáñte eri denor baabujoti yó zabin loi anái dé híyanolla bóliyoré hítararé ziyólor mazé amottó ligiyé goi dé híyan hóbor zana giyé. Bormar babote noya zimmadari diyé dé insáni hókkor dháyor zimmadar Mis Kirsten Bagane 2000 ettorfiya hámlar zoriya duk fadde Rohingya refuji kemp ókkolot zaiyóre hítararé saásita goijjé ar tarár hálot ókkol fusár goijjé dé héçe Rohingya ókkolé juab diyé dé. Añárattí aáza loiyóre bicí tokolif, ham gorí nofaridde híyanolla hána fina loiyóre bicí tokolif buli hoiyóre yó hoiyé. Fuaindóre fonná forai nofarir ar biyarimmar ókkolóre hóspitalot tuli nofarir buli hoiyóre yó hoiyé. Aró añáráre Bormar hókumote Rohingya buli hoiyóre kobul nogorér buli hoiyóre yó hoiyé dé hétunor mazé. Mis Kirsten Baganar fúañti giyé dé Bormar hókumotor zimmadar uggúaye juab diyé dé, tuáñra NVC kard loilé aáza gorí faribá ar ham horos gorí hái faribá buli hoiyóre yó hoiyé. Aijjar añárár hóbor óiye dé eddúr, añárár hóborgín saiyé dé híyanolla bicí bicí cúkuriya. Añárár hóborgín hámica saitó mone hoilé añárár ceneloré sabskraib goró ar bel aikonoré sibó. Ar bicí bicí ciyar goró táke ar zonor hañsé foóñse fán. Ar laik goró. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu.